Sí. ¿La vas a hacer rápido o lento? Lo veo bien. No, eso no, tío. Ay. Agua, tío. Joder. ¿Cómo va esta bajando? ¿La otra? Uf. Es que todavía no me he acostumbrado. Pero va muy bien. Mejor. No cambio. Sí cambio. No te... Vale. ¡Hostias! ¡Ah! Dios. La piedra, tío. El saliente ese de la izquierda, ¿que no lo has visto? Oh. No me he dado, pero se me han puesto los cojones. Sí. Y enlazar y las piedras, poner los pedales bien, para que no te toquen las piedras. ¡Ah! Me comí una rama, coño. Al suelo va.
señor, sí. ¿Eh? Que sí, así se da gusto, coño. Voy a hacer todo esto, ya se me quita la gana de cambiar la cubierta. De verdad, tío. Es que baja, tío, para esta cubierta, pues,